Hayvanlar bizim gibi meslek sahibi olsalardı hangi meslek, hangi hayvan için biçilmiş kaftan olurdu diye merak ediyorsanız bu video tam da size göre. Gelin birlikte hayal dünyasına dalalım. İşte karşınızda alternatif bir evrende hayvanların yapabileceği meslekler. Ağaç kakanlar doğaları gereği ağaçlara oydukları yuvalarıyla tanınır. Bu yetenekleri onları alternatif bir evrende usta bir marangoz haline getirebilirdi. Sadece evlerini oyarak değil, aynı zamanda ağaçların şeklini ve dokusunu işleyerek ağaç üzerine eşsiz sanat eserleri yaratabilirlerdi. Onların keskin gagaları ve yetenekli pençeleri ahşabı şekillendirmek ve detaylı desenler oluşturmak için mükemmel araçlara dönüşebilirdi. Bu açıdan marangozluk, ağaç kakanların doğal yetenekleriyle uyumlu bir meslek olurdu. Onlar farklı ağaç türlerinin özelliklerini bilerek her bir projeye uygun malzemeler seçer ve işlerini titizlikle tamamlarlardı. Sadakatleri ve kuvvetli duyularıyla bilinen köpekler alternatif bir evrende iyi bir güvenlik görevlisi olabilirlerdi. Köpeklerin narkotik şubesinde çalışabilme yetenekleri alternatif bir evrende polis memuru olmalarını mümkün kılardı. Özellikle uyuşturucu madde aramaları ve yasa dışı malzemelerin tespiti gibi görevlerde keskin koku alma duyularıyla önemli bir rol oynayan bu canlarımız alternatif bir evrende güvenlik görevlisi veya narkotik şubesinde polis memuru olarak çalışabilirdi. Kunduzlar su altında uzun süre kalabilme ve suyun içindeki yapıları kurma yetenekleriyle bilinirler. Bu özellikler onları alternatif bir evrende inşaat mühendisliği alanında ideal bir meslek sahibi yapabilirdi. Kunduzlar su altındaki karmaşık yapıları rahatlıkla inşa edebilme yetenekleriyle özellikle su altı inşaat projelerinde kilit bir rol oynayabilirdi. Örneğin barajların inşası gibi büyük su yapıları için kunduzların doğal becerileri mühendislik hesaplamalarıyla birleştirilerek verimli ve sağlam yapılar oluşturulmasına yardımcı olabilirdi. Kunduzların su altında çalışma yetenekleri onları alternatif bir evrende su altı tünelleri, su altı kanalizasyon sistemleri ve su altı kablolu iletişim hatları gibi altyapı projelerinde önemli birer aktör haline de getirebilirdi. Sonuç olarak kunduzlar alternatif bir evrende inşaat mühendisliği alanında önemli bir meslek sahibi olabilirdi. Alternatif bir evrende karıncalar içinse en iyi meslek hiç şüphesiz mevsimlik işçi olurdu. Karıncalar sadece havaların sıcak olduğu zamanlarda dışarı çıkıp çalışma eğiliminde oldukları için tarım sezonlarında mevsimlik işçi olarak çalışabilirlerdi. Örneğin yaz aylarında tarım alanlarında hasat zamanlarında çalışarak tarladaki ürünleri toplama ve işleme işlerinde önemli bir rol oynayabilirlerdi. Aynı zamanda karıncaların doğal yetenekleri ve çalışma disiplini tarım sektöründeki verimliliği arttırabilir ve hasat dönemlerinde iş gücü eksikliği sorununu da hafifletebilirdi. Sıra güvercinlerde. Evet, doğru tahmin ettiniz. Güvercinler bu dünyada özellikle geçmişte kullanıldığı gibi alternatif bir evrende de postacı olurlardı. Güvercinler tarih boyunca posta taşımacılığında önemli bir rol oynamıştır. Özellikle eski zamanlarda iletişimde hızlı ve güvenilir bir yol olarak kullanılmışlardır. Güvercinlerin bu işi yapabilme yetenekleri ve doğal navigasyon becerileri onları postacılık mesleğiyle özdeştirmek için tam da ideal bir meziyet. Alternatif bir evrende güvercinlerin postacılık mesleğiyle ilgili olarak görev almaları, iletişim ağlarının ve haberleşme sistemlerinin gelişmesine katkıda bulunabilir ve toplumun iletişim ihtiyaçlarını karşılayabilirdi. Güçlü ve dayanıklı yapılarıyla öne çıkan filler için alternatif bir evrende birçok farklı meslek düşünülebilir ancak itfaiyecilik kendileri için biçilmiş bir kaftan olurdu sanki. İtfaiyecilik, filler için güçlü ve hortum benzeri bir organa sahip olmaları sebebiyle ideal bir meslek olurdu. Yangın söndürme işlemlerinde kullanılabilecek büyük hortumları ve güçlü vücut yapılarıyla filler itfaiyecilik mesleğini etkili bir şekilde icra edebilirlerdi. Ayrıca fillerin suyu tutma ve yönlendirme yetenekleri yangınla mücadelede önemli bir avantaj sağlayabilirdi. İtfaiyecilik dışında farklı bir kariyer istemeleri durumundaysa
oto yıkama işletmeciliği gibi bir meslek de düşünülebilir. Fillerin büyük vücutları ve suya olan ilgileri oto yıkama işletmeciliğinde kullanılabilecek etkili bir kaynak olabilirdi ve böylece farklı bir iş alanında da başarılı olabilirlerdi. Baykuşlar genellikle geceleri aktif olan ve avlanan bir kuş türüdür. Alternatif bir evrende de baykuşlar için gece bekçiliği uygun bir meslek olurdu. Baykuşların doğal olarak geceleri aktif olmaları ve keskin görüş yetenekleri gece bekçisi olarak çalışmaları için onları ideal aday yapardı. Gece boyunca gözlerini kapatmadan ve dikkatlerini dağıtmadan uyanık kalabilme yetenekleri güvenlik görevlisi olarak kendilerine önemli bir avantaj sağlardı. Ayrıca baykuşların sessiz uçma yetenekleri ve olağanüstü duyma kabiliyetleri potansiyel tehlikeleri erken tespit etmelerine ve müdahale etmelerine olanak tanırdı. Bu özellikleri sayesinde gece bekçisi olarak görev yaparken çevredeki herhangi bir olumsuz durumu hızlı bir şekilde fark edebilir ve gerektiğinde müdahale edebilirlerdi. Güçlü ve etkileyici bir görünüme sahip olan goriller ise alternatif bir evrende bakın hangi mesleği tercih ederlerdi. Vahşi doğada liderlik rolleri üstlenen ve sürülerini koruyan goriller, alternatif bir evrende insanlara fiziksel koruma sağlayabilecek ideal adaylar olurdu. Gorillerin sert görünüşleri ve kararlı duruşları potansiyel tehditlere karşı caydırıcı bir etki yaratır ve bu özellikleri sayesinde bodyguard olarak çalışabilirlerdi. Dost canlısı yönleri ve çok iyi yüzme yetenekleriyle yunuslar da alternatif bir evrende can kurtaran olurlardı herhalde. Yunuslar ileri derecede yüzme yetenekleri, su altında hızlı ve etkili bir şekilde hareket etmeleri ve acil durumlarda su altında mahsur kalan veya tehlike altında olan insanlara yardım etmeleriyle de bilinirler. Dost canlısı olan bu canlılar alternatif bir evrende yine can kurtaranlık yaparlardı. Zaman zaman ses sanatçılarına yakıştırılan bir tabir bülbül sesli sözünü mutlaka duymuşsunuzdur. Alternatif bir evrende de melodik sesli bülbüller şarkıcı olurlardı büyük olasılıkla. Bülbül, doğanın en güzel seslerinden birini çıkaran ve şarkıcıların ilham kaynağı olan bir kuş türüdür. O kadar büyüleyici bir sesleri vardır ki zaman zaman şarkıcılarla kıyaslanır ve bülbül sesli olarak iltifatlar alır. Bu eşsiz yetenekleriyle alternatif bir evrende meslek sahibi olmak isteselerdi, şarkıcı olmaları kaçınılmaz olurdu. Zira şarkıcılık onların doğasına en uygun meslek gibi görünüyor. Taklit yetenekleriyle öne çıkan papağanlarsa alternatif bir evrende iyi bir tiyatro oyuncusu olabilirlerdi. Papağanlar muhteşem taklit yetenekleriyle tanınan ve çeşitli sesleri mükemmel bir şekilde taklit edebilen kuşlardır. Ayrıca öğrendikleri kelimeleri ve cümleleri uzun süre hafızalarında tutabilirler. Eğer bir alternatif evrende papağanlar insanlar gibi meslek sahibi olsalardı, tiyatro oyunculuğu onlar için mükemmel bir seçenek olabilirdi. Sahne performanslarında çeşitli karakterleri canlandırabilir, diğer karakterlerin repliklerini mükemmel bir şekilde taklit edebilir ve seyircilere eğlenceli, etkileyici bir deneyim sunabilirlerdi. Dünyanın en hızlı kara hayvanları olarak bilinen çitalar alternatif bir evrende bakın ne yaparlardı. Çitalar dünyanın en hızlı kara hayvanları olarak ünlüdür. Doğal yaşam ortamlarında inanılmaz derecede hızlı koşarlar. Eğer bir alternatif evrende insanlar gibi meslek sahibi olsalardı, çitaların hızları ve dayanıklılıkları onları atletizm dünyasında başarılı birer sporcu yapardı. Özellikle kısa mesafe koşularında ve sprint yarışmalarında üstün performans gösterebilirlerdi. Ayrıca çitaların yarışmalar sırasında sergiledikleri zarif hareketleri ve üstün yetenekleri onları spor dünyasında takdir edilen ve hayranlık uyandıran birer figür haline getirebilirdi. Ezelden beri televizyon kanallarında boks eldivenleriyle gördüğümüz kanguruların yine alternatif bir evrende boks sporuyla uğraşmaları bizleri şaşırtmazdı.
Kangurular güçlü arka ayaklarıyla ve etkileyici zıplama yetenekleriyle tanınır. Eğer insanlar gibi meslek sahibi olabilecekleri bir evrende yaşasalardı, kanguruların atletik yetenekleri ve fiziksel güçleri onları dövüş sanatları dünyasında başarılı birer sporcu yapabilirdi. Özellikle kickbox gibi ayakların yoğun olarak kullanıldığı bir spor dalında üstün performans sergileyebilirlerdi. Bu spor dalında rakipleriyle karşılaşırken kanguruların hızı, esnekliği ve güçlü vuruşlarıyla dikkat çekici birer sporcu olmaları muhtemel olurdu. Doğası gereği sakin ve yavaş bir yaşam süren koalalarsa alternatif bir evrende çalışsalardı onlar için devlet memurluğu yerinde bir meslek olurdu. Koalaların doğası gereği yavaş ve dikkatli hareket etme eğilimleri, karmaşık bürokratik süreçlerini yönetmek için gereken sabır ve titizlikle pek bir uyumlu aslında. Devlet dairelerinde sık sık karşılaşılan uzun beklemeler ve yavaş ilerleyen işler koalalar için hiç de yabancı olmayan durumlar. Her günü benzer rutin işlerle geçen koalalar, monotonluğa ve tekrara dayalı bir iş yapısında rahatlıkla çalışabilirler. Eğer koalalar insanlar gibi meslek sahibi olabilseydi, devlet memurluğu onlar için ideal bir kariyer seçeneği olabilirdi. Hayvan dostlarımızın alternatif bir evrende bizler gibi çalıştığı takdirde yapabilecekleri meslekler bu şekildeydi. Sizlerin de tahminleri varsa yorumlara bekliyoruz.